Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te bái aijja Bormar hóbor hoiyum, international report, mani fura duniyait report loiyóre hoiyum. Eçiyaró táibo, Bormaró ekkán táibo report, ar endilla Middle East oró táibo, Gaza Falastinor babotiyo táibo bái. Toi bái ziyán Bormar hóbor hoóir, yían óilde bái ekkán dhoóñr hóbor. Toi onorá report só, RFA report onorá to sinó. Toi RFA report or mazé hoódde military council or torfóttu toi aircraft loiyóre ziín hámla ókkol gorér, toi ziín international, mani law r hélaf, ziín mani duniyar law bainde law r hélaf, toi military council or torfóttu ki ziín fighter ókkol loi, ziín fighter jet ókkol loi, drone aircraft ókkol loi manilla, ortát ki gorí zar, hámla gorí zar, iín óilde honó kanunore luwa no za de endilla hámla gorér en hoór. Toi bái fighter jet iín, toi yar age ek háftar bútore ya Russia ttu fighter jet diye. Toi fighter jet iín loiyóre yó public ókkolor uore endilla janta ókkolor uore hámla goijjé de endilla report ot lok fagiyé. Toi ya latat endilla uottú hámla gorédde asé. Toi bái bout kessú toi hámla gorédde óite fare, eir uore gorér, kintu report or mazé eir uore goillé yó public or uore goijjé fán hoór kiyólla public ei óile yó íbar public dóra za kiyólla íba uggwá decór bútore group íbar loiyóre, íbar ekkán dece arekkán decór loiyóre hámla goillé toi aircraft estemal gorí fare de. Toi ítara óilde decór bútore uggwá group or uore hámla goríbar somot zate aircraft estemal goré, ín public or luksan ór, yíanolla bóli international law ki ór, law re no maner, toi endilla en hoiyóre RFA report or mazé hoór. Toi bái arekkán sobse dhoóñr hóbor bái, Gazar Falastinor Hamasor babote bái. Toi bái ham cúndor gorí goillé tarif nizottú gorá no foré, oinno kiyé tarif goríbo, ducmone yó tarif gorér. Onorá te hóbor gán fúnile keñcót de ói zaibo bái gar. Onorá só zibá Antony Blinken asé Amerikar bidec, zibá bidecor mazé hotá ókkol hoó de zibá mani dui lombor asé, president or lamató táke de bái ibá. Toi ibár torfóttu nize baze hoiyé de, ibár torfóttu nize baze speech or mazé hoiyé de, onorá report ot só. Ibár torfóttu hoiyé de Hamas hoó de foila ki óil de, turamura Hamas luksan óil de ói, kintu Hamase ín ehón bekkín thík gorí félaiye. Zun manúic ókkol moijjíl de asé, úno de amto noiya join goijjé, noiya join gorí manúic ókkol age zedún asé édun gorí félaiye. Mani fura fur Hamas ehón borabor active ói giyói, ar borabor ki ói giyói goi, mozbut ói giyói goi, ibár torfóttu hoiyé. Yar baade ibár torfóttu arekkán sobse dhoóñr hotá hoiyé de bái, yián honó hoi faro né? Ibár torfóttu hoiyé de Israel hoó de, añáráre hoó de misá hotá hoiyé Netanyahuye. Keén misá hotá hoiyé de óile Amerikare? Hondilla misá hotá hoiyé hoilé bái, ziín hoiyé, report hoiyé, mani Hamas norom óiye, edún Hamas añára mari félaiyi. En hoi Amerikare ki goijjé, Israelor torfóttu report ókkol diyé, serang ókkol diyé. Kintu bekkín misá hotá. Tolla bái yián óilde ki? Dhoóñr ekkán misá report Amerikare hone diyé de, Netanyahur torfóttu diyé de. Añára mani Hamasore hótom gorir, tuáñra hátiyar dór din loi, mani en gorir, edún mari félaiyi, eddok Hamas mari félaiyi. Yar age beci fúna giyé ín report. Buijjó né bái? Kintu ín ehón aijja bekkín misá sabet goijjé. Amerikaye nize baade accept goijjé, Israele ziín hoiyé, ín bekkín misá de yíanolla. Yían te ekkán jinis buzá giyé, Israele zedún report duniyar muúntu hoór, ín tóile bekkín misá, asoliyot bútore ar Israelor torfóttu bout beci luksan ór de yían buzá zar. Toi bái arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, Israelor torfóttu aijja hámla gorí gorí toi uggwá gura fuare mari félaiye, onorá zibá maye sibi dóijje dekór, íba íbar fua. Toi Israelor torfóttu air strike goijjé, uottú plane loiyóre, toi ze hámlar mazé e maiyafua uggwár, gura fua uggwá mara giyé, report mutabek yían lok fagiyé, toi yían sóiyi hóbor. Toi bái sirif íba no, Israelor torfóttu areggwá bar hámla gorí areggwá Falastini Gazar journalist reporter ore Israelor torfóttu hámla gorí gorí toi ibáre yó cóhid gorí félaiye, ei cúndoijja maiyafua zibá journalist Gazar. Toi Israelor torfóttu latar journalist ókkolore target gorí marat asé. Toi aijja hámlar mazé ei cúndor maiyafua journalist ibáre yó Israelor torfóttu cóhid gorí félaiye. Toi bái sirif íba no, Israelor torfóttu endilla target gorí abaró hámla gorónor zoriya Gazar mazé latar hámla gorér. Foila uggwá bacca mara giyé, toi uggwá maiyafua journalist mara giyé, baade ei hámlar report yíanor mazé hoódde fañs zon lóti manúic gáil óiye. Toi mosjide táit fare fañs zon lóti gáil óiye report or mazé hoódde, toi ekzon endilla gáil óiye de zibá direct mani moribar time óiye, mani mora hoilé faribo, endilla gáil óiye, beci seriously gáil óiye, en hoiyóre report or mazé lok hoór. Toi bái arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, onorá to hoi faro Falestinor mazé Gaza loi West Bank loi alok area. Toi West Bank or mazé Israelor torfóttu latar endilla gór duar bángi bángi ar settler ókkol manúic ókkole zalai zalai zade endilla dehá zar. Toi gór duar ó bánger, kintu aijja bái ekkán sobse dhoóñr tajib ham goijjé Israel Gaza, West Bank, Gaza no, Falestinor West Bank area mazé. Toi bái, yián ki hoi faro né, aijja yó Israelor torfóttun West Bank or mazé, Gaza no bái, West Bank or mazé beci dhoóñr hámla goijjé drone loiyóre. Te honótte drone loiyóre Israelor torfóttu West Bank or mazé hámla no goré. Toi báiyain, e hámlar mazé só zon lóti manúic mara giyé en hoór báiyain. Jenin hoiyóre ekkán kemp asé yíanor mazé. Toi báiyain, sobse dhoóñr hótora hóbor kiyólla hoilé Israilor torfóttu yá noiya zagat West Bank or mazé hámla gorér en hoilé, uçé ek dhákottu ceasefire larái bon óibar hotá solér, yá Israilottu noiya elakar mazé abar hámla solar, direct hámla solar de solar, honó laçí cúñçale no, ede áte guli mari mari félaidde, direct uttú drone hámla gorér hoilé báiyain ekkán eén zagar mazé, zeén zagar mazé yar age honó drone hámla no goré. Toi báiyain, ekkán dhoóñr sintar hóbor, Israilor torfóttu ek dhákottu jong bon óibar hotá solér buli hoór, toi endilla yó tajibba ham ókkol cúru gorí dile, toi endilla ar báiyain hálot. Toi báiyain, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, toi báiyain, onorá sobse dhoóñr report ziyán hoóri anilde báiyain honnán fane, Gazar mazé Israilor torfóttu endilla hámla gorédde aijja dine 467 din óiye. 467 din óiye Israilor torfóttu lattá genocide gorí zadde. Toi báiyain, onoráttu yían bade onoráre ekkán detail hoói, ekkán sóiyi dhoóñr hóbor yían báiyain, yían hóbor yían onorár kúcir dil báñgi perecani ói zaibou endilla hóbor báiyain, bicí dhoóñr hóbor. Toi ceasefire óibo ziín hoiyé báiyain, Donald Trump or torfóttu hoiyé hoiyé, aññí onoráre háilla report dahái báiyain, yíanor asóliyot muntu aiccé báiyain, keén hoiyóre né? Ceasefire goríbou de báiyain hoddinolla bóli. Ceasefire hoddinolla goríbou, yían óilde Donald Trump or galor hotá hoóidde onoráre. Hoddinolla ceasefire goríbou, toi Donald Trump zeéñtte bacca raza boni zaibou, president boni zaibou goi. Eéñtte ceasefire Israilore hoiyé de mani ceasefire tui yá gorí féla, aññí raza hamot tíya zaile motto tottú zeén mone hoó eén gorí faribi, mani ceasefire or honó dam no tákibou. Tottú zeétun mone hoó tottú hámla goríbi, Hamasor uore mone hoó, public or uore mone hoó, mani tottú zeén mone hoó eén goríbi, ki sirif aññí ki boni fán ceasefire gor. Aññí sirif 20 tarík mani raza boni fán ki gor, kucíc mani ki gor, ek sofor gor, ceasefire gorí féla. Toi yá bade aññí zeétun raza ham boni zaiyum, yá tottú zeén mone hoó eén goris. Buijjó né bái, yían bicí dhoóñr dhoóñr news channel or mazé muntu aigiyé goi hotá, yían onoráre aññí añár personal bábe hoóidde. Toi aññí honó report mone hoó muntu di no fari, aññí report luwa loiyóre, aññí tuwa loiyóre bicí deri ói zaibou buli aññí ar detail an hoói di félai. Toi báiyain, ceasefire or namor uore Folostinor Gazzar manúic ókkolor ziín kúci ókkol goijjíl ar tará ziín kúci ókkol óil, toi Folostinor ar dukkíto ar búkkor dukkítar manúic ókkolore Trump, Donald Trump, ei genocide support goríya Donald Trump or torfóttu dhoóñr ekkán dúka diya fán óiye báiyain, bicí dhoóñr dúka. Hondilla kúci ói fare no, ceasefire óibo hoi fúniyóre Gaza mazé manúic ókkol, public ókkol nasedde báiyain kúci. Jong bon óibo, dhorot ar gúm zana foribó, cúndor gorí neli faribó, cúndor gorí hái faribó, e kúci. Toi buijjó né báiyain, hottó dúk asé, sirif Gazar maincóre diyé de no báiyain, fura duniyair maincóre dúka di, fura duniyair manúic hondilla kúci óil. Toi jong bon ói zaibo, sáf gorí bon ói zaibo, en hoiyóre hóbor faiyóre, kintu halote buzá zadde jong sáf gorí bon noór. Toi báiyain, jong hoddinolla bon óibo de, Trump zodi abar power ot aái bade, dóil Israilottu zeén mone hoó gorí faribó en hoiyóre Trump or nizor gale hoiyé de yían report or mazé báiyain, fura ehón media mazé dhoóñr report yían ehón fottí mediar muntu muntu article íba bana íba soledde, ehón hóbor yían soledde báiyain, buijjó né? Toi báiyain, aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toi báiyain, añár channel zibá asé Nurul Amin Hecce, ibáre subscribe goríba, like goríba, comment gorí, share gorí zaiba. Toi eddur ze báiyain sai aiccé tará fura furi buzí faijjó buli aññí acá gorí. Toi eddur ze tará sai aiccé tará añár torfóttu dilor bútottu cúkuriya. Toi báiyain, fura sam no sairé onorá só, ahérottú aññí hottó dhoóñr report diyé onoráre. Yían sobse dhoóñr report báiyain, kiyólla fura duniyaire dúka diyé de report yían, ar Gazzar maincór dil báñgi giyé de endilla report etolla. Toi báiyain, aijjar hóbor óilde eddur.